poetry ever written, every verse and every line, all the love songs in the world and every melody and rhyme. If they were combined, they would still be unable to express what I want to define when I try to describe my Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribu bi ba'dihha kadzalika yuhyillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma' 007 akan membacakan surah An-Nisa ayat 116. Surah An-Nisa ayat 116. Billahi minasy syaithanir rajim. Itana wala amurannahum falayubattikunna adanal an'am wala amurannahum falayughayyirunna Allahna khalqallah waliyyan min dunillah. Kami panggilkan NPP 03 akan membacakan surah Ali Imran ayat A'udzu billahi minasy syaithanir Bismillah. Wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalam Allah. Shadaqallahul azim. Dewan juri, hadirin dan hadirat yang kami muliakan.